Siapa? Oke, ini kita mau masuk gerbang. Tapi setengah jamnya. Keluarnya. Laundry yang di depan itu sebelum apa nama tempat Kak Yuli udah tutup. Itu yang di simpang sebelum apa tukang es kelapa muda itu kan ada dulu tempat aqua itu yang apa namanya galon air minum. Nah ya di situ tengoklah di situ laundry di situ ada laundry di situ laundry apa? Iya. Siapa yang mau laundry? Ini masa hapus ini gitu. Ini di mana? Iya, pokoknya yang mahasiswanya kan. Ini bukan matanya nih. Iya kan? Iya ada matanya ya. Tapi kalau sama dokter Azwarto aja. Dokter bedah kan ada 3. Nanti yang fisik itu tuh lain-lain kan. Tapi minta dikerjakannya kalau memang setuju kali ya anak-anak. Ada kan sama dokter Azwarto aja. Dia yang paling senior di bidadari. Iya. Pokoknya iya yang pendek. Panggil orang tua ayah. Ya sama itu aja jangan bedah yang lain. Kamu kirim? Udah. Simpan bro. Aku semua. Mana ada? Oh iya. Mawar ada yang mawar dia dong. Oh jangan dihapus lah. Biar aja tuh. Jangan tahu BSW loh. Biar aja Jangan gitu. BSW ya, jangan tahu Itu BSW. ya Kak, jadul istilahnya kapan gitu kan. Nah.
hari lebih duluan daripada kita. Robek aja ya kan. Terboy. Ada orang. Di mana? Terboy. Ini. Tem, maju ke kepalamu. Oh iya, takut juga tadi. Ambil. Please, check your luggage and belongings. Make sure that nothing is left behind. The exit door is on the one that travels in the direction of our window. And we are already in aviation. Thank you for choosing travel service. Family aviation always company. See you on your next trip. Hadiahkan di jalur berdua kepada angsuran di jalur berdua. Masih ada pasangan berdua yang berjuang pada trafik berwarna merah. Terima kasih. Ya itu makanya.